Kiam eloro estis juna, ŝia patro rakontadis al ŝi historiojn. Ŝi sidis sur lia genuo, dum li drinkis sian akre odorantan bieron, ankoraŭ en sia mekanika laborvestaĵo de malfacila labortago. Eloro aŭskultis atente, aparte atendante kiam la patraj historioj iĝas pli laŭtaj. Lia voĉo pli vigla, la vortoj tremantaj pro emocio, dum li parolis ilin. Li rakontis al ŝi pri la knabo kiu kriis lupo, frustrante kvazaŭ li timis ke iu alia povis aŭdi. La rakonto timigis Eloron tute, kaj ŝi eksciis tiam, ke ŝi neniam ajn estu la knabino kiu krias lupo. Tra la jaroj, la kelkaj bieroj ĉe laborfiniĝo fariĝis drinkado dum tagmanĝo, kaj poste drinkado antaŭ laboro. Ne pasis longe antaŭ ŝia patro estis sen laboro. La noktaj rakontoj jam delonge malaperintaj, anstataŭigitaj per domo plenigita de malplenaj bierboteloj, cigaredstumpojn kaj aliuloj kiuj ne kapablis ĉesi drinki, ŝanceliĝante la tutan tempon. La milda muziko kaj zumaj voĉoj ŝajnis neniam finiĝi. Eloro estis preskaŭ plenkreskulo, preta translokiĝi. Ŝi ne volis forlasi sian patron, sed ŝi havis vivon por vivi. Ŝi ne povis perdiĝi, kiel li. Kiam unu el la ebriuloj prenis la malĝustan vojon kaj stumblis en ŝian dormoĉambron, Eloro rapide redirektis lin, sed montriĝis, ke tio ne estis ĝuste akcidento, sed ekvido de komenco de koŝmaro. Eloro mordis sian langon, ĝis ŝi ne povis plu. Ŝi promesis, ke ŝi neniam estos la knabino kiu krias lupo, sed ŝi ne povis elteni. Tuj kiam ŝi parolis la vortojn laŭte, la aero ŝajnis ŝanĝiĝi. La temperaturo malaltiĝis, starigante la brakharojn de Eloro. La besto ne malfermis la pordon. Ĝi trarompis per unu rapida movo. Eloro sentis la pezon de la ebriulo depremita de ŝi. Fermis siajn okulojn al la vido de lia korpo estanta disŝirita kaj maĉita. Sed ŝi ne povis fermi siajn orelojn al la penetraj kriegoj, kiuj okazis. Post momento estis silento. Eloro povis senti la beston fiksrigardi ŝin, kaj ŝi fine rigardis reen. Ŝia patro staris, malglata aspra felo kovranta lian tremantan korpon. Liaj okuloj ardis flave, sango gutis de liaj akraj dentoj. Mi pardonpetas, paĉjo, mi tre pardonpetas. La voĉo de ŝia patro, raŭka kaj distordita, kiu rimarkigis ŝin ke li estas en doloro, diris al ŝi ke ŝi ne zorgu. Ŝi estis lia knabineto, kaj lupo protektas siajn idojn. Kiom ajn tio kostus al ĝi. Mi decidis me mortigi. Mi pensas ke estas grave ke iu komprenu kial, do mi registras ĉi tion antaŭ mi eksplodas mian kapon. La unuan fojon kiam mi memoras ke tio okazis, mi aĝis naŭ. Johano Velero kaj mi ludis en lia korto. La suno subiris super lia malantaŭa barilo. Johano estis la vakero, kaj mi estis la malpura ruĝhaŭtulo. Ŝtelante lian ĉevalon, ni kuris ĉirkaŭ la pendolilo. Li, ridanta kaj mi krianta kaj minacanta skalpi lin. Kiam li stumblis, mi kuris al kie li kuŝis, elpreninte mian manon, montrante mian figron al lia nazo kaj proklamante: Mi havas vian pafilon nun! Dank! La capo de Johano explodis en floro de purpura sango, ardeis grisa cerbo, cae craniae pecetoi kiui ekbrilis in la subiranta suno.
Mia mano falis flanken, kai mi fix rigardis, buŝo malfermita, nekapabla kompreni tion kio ĵus okazis. Iu kriis. Komence mi pensis ke estis la patrino de Johano. Ĝis ŝi ekmalfermas la malantaŭan pordon kaj mi rimarkas ke mi estis la krianto. La patrino de Johano falis sur la senkapan korpon, ŝiaj rompitaj singultoj, aliĝantaj al miaj teruraj krioj. La entombigo de Johano estis la venontan semajnon, fermita ŝirko. Mi forgesis la scintilantan lumon el la sango de Johano. Mi forgesis la patrinon de Johano, skuantan mian etan korpon, petegante min rakonti al ŝi kio okazis al ŝia filo. Mi forgesis la ŝerifon dirantan al mia patrino ke Johano estis trafita de falantan kuglon, unu el la 26 kazoj ĉiujare. Mi forgesis la kvietajn interparolojn de mia patro kun mia patrino, pri kiel ili neniam trovis la kuglon, kiu ŝprucigis la rideton de Johano trans la herbon. Mi alĝustiĝis, mi eltenis, mi forgesis. Mi ne forgesis la sekvan fojon ke tio okazis. Mi neniam ludis vakerojn kaj indiĝenojn denove. Vere dire, mi ne povas memori eĉ unu fojon ke mi ludis ian pafan ludon, ia en mia infanaĝo. Mi ja memoras la knabineton en la parko, uzantan sian nervpafilon tien kaj reen. Ŝi kuris al mi, sfigante la pafilon kaj kriante, "Manojn supren!" Mi ridetis kaj obeis, faligante mian sadviĉon en ŝajnigita teruro. Mi levis miajn manojn al ĉielo kaj petis kompaton. Estante vera hommortigonto, ŝi mortigis min per pluvo da pafaĵoj. Mi obeeme ludis envive, sterniĝante sur mia blenko. Ŝi ridis kaj diris, "Via vico, pafu min!" Subita sento de intensa malkomforto glitis sur mia spino. Mi pensis pri la floroj, brilantaj purpuraj rozoj, malsecaj de matena roso. Ŝi rigardis min malpacience, ŝajne konvinkite ke ŝi nervpafu min denove por preni respondon. Mi levis mian fingron malforte, montris al ŝi kaj flustris, "Bang!" Ĉifoje mi ne estis la krianto. Ŝia patrino lulis la disigintajn membrojn de sia bebo, freneze prenante brakon, poste kruron. Mi montris mian fingron al la ventro de la knabineto. En la momento kiam la vorto forlasis miajn lipojn, ŝi krevis kiel akvobalono plenigita de punĉo kaj trimpiĝintajn pecetoj da purpura frukto. La senkapigita korpo de Johano Velero plenigis mian vidon. La malrapida ruĝo de somsubiro glidanta laŭ la antaŭo de lia striita ĉemizo. Mi kuris. Mi ne plu povas fari tion. Mi koleriĝis kun Laŭro hieraŭ, kaj metis mian fingron antaŭ ŝia vizaĝo por riproĉi ŝin. Mi eĉ ne diris tion. Mi ne povis forpreni la cerbon de mia koramikino de la kuireja planko. Mi ne plu povas fari tion. Ĉio kion mi devas fari estas meti mian fingron sur la flankon de mia kapo kaj diri tion. Almenaŭ mi foriros per bang. Mi scias ke tio sonas freneze, sed mi ne plu povas ignori la signojn. Mia edzino, Sarao, neklarigeble ŝanĝis sian konduton de antaŭ kelkaj semajnoj. Kial ŝi volus mortigi min? Ne estas tiel malfacile. Mi laboras kiel ĉefdezajnisto por grava marko dum nun 5 jaroj, kaj mi kolektis malgrandan riĉaĵon. Mi ĉiam amis Saraon multe, do mi lastatempe decidis fari viva sekuron kaj nomi ŝin kiel la sola profitanto, estante la stulta enamiĝinta kiu mi estas. Iutage mi hazarde ekvidis ŝian teko-komputilon.
La ecrano estis plena da serĉoj kiel mi funkciigas mian sekuron okaze de akcidento, aŭ kiaj cirkonstancoj malfunkciigas la profitanton. Mi ne havis tempon por plu vidi, ĉar survoje la kuirejo ŝi vidis min rigardi ŝian tekokomputilon kaj saltis al ĝi por fermi. Ĉio ĉi kun senkulpa rideto. La sekvan tagon mi provis rerigardi ĝin dum ŝi forestis por vidi ŝian serĉan historion, sed ĉio estis forigita. La saman semajnon, serĉante ŝraŭbturnilon en malnova ŝranko, mi trovis sakon plenan de novaj medikamentoj por ekzotaj malsanoj kiujn neniu el ni havas. Post iom da serĉado, mi eksciis ke miksaĵo de ili estus mortiga. Finfine, iumatene, mi decidis kontroli ĉu ŝi vere iris al laboro pli frue, kiel ŝi diris, kaj mi eksciis ke, efektive, ŝi estis en rendevuo kun alia viro. Kaj tiel tio iris, tago post tago, semajno post semajno. Mi sciis ke Sarao ĉiam prenis glason da vino vendrede posttagmeze, sian libertagon. Ĉi-matene, mi aldonis mortingan, nerimarkeblon toksinon en la botelon de la blanka vino en la fridujo. Mi planis hejmeniri ĝustatempe por vidi ŝin kuŝantan sur la planko. Kiam mi enpaŝis tra la ĉefpordo, mi surpriziĝis vidante ke estis neniu lumo en la domo, kaj la lumŝaltilo ne funkciis. Mi pretiĝis min defendi. Poste, subite, la lumo blindigis min okulojn kaj deko da homoj kriis feliĉan naskiĝtagon. Sarao kuris al mi kun biletoj emane. Mi bezonis semajnojn por pretigi ĉion, sed jen, vidu, ni iros en 3-semajna vojaĝo al Azio, ĝuste kiel vi ĉiam revis. Mi estis konsternita. Kaj ne zorgu, mi prizorgis ĉion, asekuron, medikamentojn, kaj ni eĉ havos gvidiston, bonegan ulon. Dum mi konstatis ke ĉio tio estis koŝmaro, iluzio, mi rimarkis kun teruro ke por tiu evento botelo de vino estis malfermita, kaj ke ĝi estis preskaŭ malplena. Vi pardonu nin, sed ni ne atendis vin por preni ĝin, kriis mian plej bona amiko, dum li vidis ke mi fiksrigardas la botelon. Ne, fakte, mi pensas ke ankaŭ mi drinkos. Saluton, Mr. Serikso. Dankon pro spekti ĝis la fino de la filmeto. Konsideru aboni la kanalon, ĉar se vi ŝatis la rakontojn de ĉi tiu filmeto, certe vi ŝatos la aliajn, kiuj venos. Abonu kaj aktivigu la sonorilon, pro ke vi tuj eksciu kiam nova filmeto ĵus aperis en la kanalo. Kompreneble vi ne devas spekti ĉiun filmeton, sed vi scias, vi legos la titolon, iam aperos titolo kiu plaĉas al vi, kaj do vi alklakas por ekscii pli. Ĉi tio ne vole rimis. Dankon ankaŭ al la patronoj de mia kanalo, miaj subtenantoj, kiuj estas granda instigo por ke mi plu kreu filmetojn ĉi tie. Jen la finiĝo. Ĝis poste.